Ibá Ar Vision News. Aijja 6 tarík Marc 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. South Africar dawotot giyé dé Burmese Rohingya UK group ottí, e group or sodor U Thung King loi uggúa interview gorá giyé. E interview t U Thung King e ki ki hoiyé añára sai. Ehón South Africat asó dé tin sair din óiye, tuáñra ehón ziín plan loi giyó iín hoddúr successful óiye, hodún manúic loi milon accíl, hodún mili faijjó, ar íntí outcome ki neillé ar possibility ki dekór? Assalamu alaikum, toi foila cúruttu tuáñrare cúkuriya, fún gorí ere hóbor lodde yián, añára ere ki keén gorí buli hoódde yián, endilla zagat aiccí. Toi aijja di Allah dile añára organize goijjé dé zennúa hoó, ere añára aibálla buli organize goijjé dé ki Protect Rohingya group hoiyére, añárar block loi ere ham gorédde bout dinor, tará di ki ere beci awareness gorér. Toi tará dhahaiyé, tará de Burma Campaign South Africa ye di ki organize goijjé. Toi tarár giya zoriya ailam, tará di ki ere zendilla organize goijjé meeting ókkol bout gilam. Foila cúruttu añára aibar añára Burma Campaign UK r uggúa chairman buli hoó Doctor Win, uggúa Bormar loi dol óilam. Taré kessú Bormar community re Rohingyar issue re aró kessú añára radio broadcasting or mazé accíl dé Myanmar, Burma radio broadcasting program ot accíl dé, intin taré añára dahailam. Te deki Rohingyar uore beci beci tattú support asé, te deki beci añárar support ó gorér ehón, aiccí dé yiánot. Te yore kessú bout hamor mazé organize goijjé dé asé. Te uggúa Bormar doctor, theater mazé nili dé aiccí dé. Toi second thing, añára yá bade deki tarfor din journalist breakfast area r media, fañswá suwá media ókkol aiccé, Islam radio, channel radio, toi national media ókkolottu journalist ókkol aiccé, newspaper or journalist ókkol, tarare deki giya buzailam, ki buli hoó, añárar halot, añára ki saijjé, añárar ehón ethnic cleansing, genocide uggúa soler dé añárar Arkanor mazé, yiánoré tarare detail buzailam, tará yiánor mazé beca beci sympathy loi, beca beci attention diyére, tará deki bout giya ókkolor mazé lekíbo, e hafta bútore. Yián, hóbor yián. Toi deki ar matta deki goto cómbare házir na, añára deki deputy foreign minister uggúa loi dol óiyi, area r deputy foreign minister loi dol óiyi, ibar nam óilde Ibrahim Ibrahim. Tarttu deki Musolman hísabe Rohingyar uore beci sympathy asé, toi deki beci powerful. Toi deki tar loi añára UN Commission of Inquiry, añárar ze mamala gán óiye yiánor mazé añárattu international observer adde UN Commission of Inquiry hámaka Arkanor bútore gola foribo, tará investigate gora foribo, international observer Arkanot táa foribo. Noóile añáralla honó safety adde security nái hoiyé dé yiánor mazé te beci understanding e. Te yiánoré deki tarár ambassador loiyére hámaka aijja hailla bútore raise goribo hoiyé. Te yiánor mazé UN General Assembly mazé asé dé, te deki UN General Assembly r bútore asé dé member ókkol, oinno Musolman dec ókkolor manúic ókkol loi, toi deki ar deki South Africa government or alliance ókkol loi yián raise goribo hoiyé, yiánor deki beca beci añárar ite wada diyé, endilla ekkán dahá diyé. Toi yián deki beci kúci lage, tar meeting wa normally adá gonta dol óde, te 1 gonta hañsé hañsé añárar loi dol óiye, beci interest gori fúinni añárar issue gán. Añár next question óiye dé, ehón tuáñra ziín faiyó beci successful dahá zar, lekin yiánor duara Bormar ground ot kissú effect aibó né, honó jinis lori aibó né, honó homi aibó né, endilla acá dahá zar né? South Africa r mazé deki beca beci activist ókkol asé. South Africa hoóde dec yián 2 bosór, 1994 age, ere deki lupiu lumiu koi za gore dé, hala dola forok gore dé. Ei system ibá añárare rasta hoóde yián añára, añí minister ore highlight goijjí, area r deputy minister ore highlight goijjí dé, te deki yiánor attention aró activist ókkol añára dol óiyi, yiánor babote endilla ekkán noya ódde yiánor mazé tará deki bála bála ki hoó, endilla interest lode activist ókkol loi añára ham goríbolla kucíc goríbo. Yiánottu honó añárar Bormar government or honó giya no goríbo. Te hoóde Bormar government or bore dabba fore dé ekkán UN investigation of UN Commission of Inquiry. Ibare deki te push goribo hoi añáre yián ekkán wada diyé dé dahá zar. Yián ekkán buli tura mura acá dahá zar endi, Allah dile. Hoddúr goro hoóde tar uore yián giya asé, tar loi añárattu continuous gori ham gori za foribo. Aijja házir na añárattu, ar deki university mazé yo, Johannesburg University mazé añárattu deki uggúa ki hoó university student ókkol, politics foredde in, law foredde in, endilla deki beca beci fuain ókkol aiccé, bolke cót hañsé hañsé aiccé fuain, tarare deki añí uggúa speech dilam, tará yó beci attention óiye. Toi South Africa r mazé Johannesburg ot Allah dile beci manúic attention diye dahá zar. Musolmanor zottót asé, hala koum ókkol, dola koum ókkol, fottí side ottu deki añárar attention, añárar giyaganor uore tará attention diye. Endilla ekkán dahá zar, yián kúcir hotá. Arekkán deki aijja házir na diplomatic briefing buli hoó uggwá. Ibá deki ere deki diplomat ottu aibo, embassy ókkol ottu aibo, ar deki think tank group ókkol aibo, ar deki lawyer group ókkol aibo, ar deki area r journalist ókkol aibo, endilla uggwá deki aijja bála házir na meeting asé. Ibá mazé kessú beca beci manúic aibo buli tará deki confirm goijje, ere deki zará organize goijje tará hoódde hísafe, toi tarár uggwá añárar hálot gán aró, ki hoó, cúndor gorí ekkán taráre aijja briefing dibar asé. Yiánottu añára kessú, añára koumolla kessú óibo buli añára acá dahá zar. Ebong tará hoddúr goré hoddé añárattu continuous gorí añárattu ham gorí za foribó de pressure di taráre. Háir cúkuriya, tuáñr information edde tuáñr time olla. Bormar hókumotor kanun niyom buwá goráibolla Arkanot Rohingya ókkolor elakat zaga zobin kobza gorí neiya model Buddhist Mokfara buwá gorár ar Rohingya ókkolor mosjid, madrasa ar furan zamanar Islami nicán ókkolor zagat Mogor zadi kiyang ókkol bañdir. Ar border elakat torokki hoi Mokfara buwá goráde e Mok bidecitti aiyédde óileyo íinoré Rohingya zagattí 2 ekar dóre 40,000 thiañ ar ekzonor fisé 40 kilo mace sóil ar ek zur goru noóile ekkán goru gari ar ekkán farar fisé 15wan HP Honda tractors halar gari. Ek farat 200 girosor dóre 50cán fara buwá gorár buli hóboror mazé faa giyé. Dui dinolla aikká faicce de UN or torfótti Bormar nomainda Mister Ashok Nigam aikká for press conference ot UN e Arkanor babote keéngorí ham gorédde yían ar duk faiyé de maincór babote ki gorédde yían reporter ókkolor sóalor juwabor mazé ek dáhottí Rohingya hoór, ek dáhottí Bangali hoór, ar ek dáhottí Musolman hoór, aró kisim kisim táibo hoódde. Mogor Bárot dec ókkole edde ítarar rekódor mazé Rohingya estemal gorér. E decót Rohingya asé né nái, faisala gorá foribó. Dimokrasi banadde rastat ere asé de hálot mozin asé né nái, Bormar zimma de Mogor zimma ówa foribó. Rohingya hoóde íba asé né nái, Bárot decór ókkolor montí barabari duara mozbut gorí faisala gorá foribó. UN or torfótti Rohingya, Bangali, Musolman estemal goró buli hoói nofaré buli Mister Nigame cúndor gorí buzái diyé. Bormar mazé Musolmanor hána jinisor bazu duan ókkolot 786 hoi nicán ekkán de. Musolman ókkol hána faní háile 786 asé de duanot zai hálowa goré. 786 de de háram hálal sinno faibálla Bormar Musolman bekkúne zane. Endilla Musolman táke de bicí icca dec ókkolor mazé yó, hás gorí Indiyar mazé yó asé. Lekin Buddhist ókkole ar dilla buzér. Ehón Bormat hár zagar Buddhist duandara ókkolot 969 hoi nicán laga cúru gorí diyé, ar hár Buddhist ókkolore Musolman loi besakina nogoríballa hedayot diyé. Eddilla mikká Musolman loi tijarot bon goríbar elamot. Ar dáhottí Arkanor zobinottí nele de nun zin Mogor hátot, ín Bangladecót besibálla Bangladec loi razi rabbot óiye. Lekin quality en bicí gom no de yíanolla sair barat gorí ek barat goijjé, bakiún firai diyé. Bormar President U Thein Sein Belgium Brussels ot European Union or sodor Martin Schulz loi dola óiye. Bormar uore ze kessú bon asé, ín kúli dibar babote hotá óiye. European Union or dóñre Bormaye ziín saá ín buzí farer buli hoiyé, lekin Bormar dimokrasir torokki dahá foribó buli hoiyé. Bormar dimokrasir torokkir ham goilleyó insani hókkor torokki goríbar bicí baki asé buli Human Rights Watch e hóbordar goijjé. President U Thein Sein ore European Parliament or sodor edde European Commission or dóñr Mister Jose Manuel Barroso ye Bormar mazé zodi aiyédde 2015 or búthor kamiyabi sailé kessú edde Arkanor mamlare set gora foribó buli hoiyé. Bormar mazé tajub ófan bodola ói baade yó aijjó dimokrasi óibar hálot fura no. Ar European Union e gór-duar sára óiye de maincólla 7 million dollar ottú aró bicí modot ókkol diyé. Ín baade yó Bormare dimokrasi bodolibálla 195 million dollar modot diyé. Ar vision uggwá óilde media. Zibá ni zendilla niki uggwá TV channel asé, endilla uggwá media, lekin añára óilde, ar vision óilde online media. Media hoó de íba hono party ói no fare, honó politics ó gorí nofaré, ar honó partir fúañti ói nofaré. Kiyólla ói nofaré dé? Parti zodi honó uggúa fúañtir óile ar uggúa parti hoibó dé parti íbar tole. Toi uggúa midiyar kanun asé dé. Midiya hoóde íba ekela ówa foribó, independent ówa foribó, háliga ówa foribó. Toi beggúne yián zane, añárar koumottú honó uggúa midiya nái. Hondilla midiya nái buli hoilé, zendilla niki fottí koumottú uggúa TV channel asé, añárattú TV channel nái. Toi Ar Vision hoóde íba uggúa ummid, uggúa TV channel online ham añára cúru goijjí. Zibár mazé zedún añárar parti asé, ín beggúnoré support gorá zaibó. Zeduggún añárar ekela manúic asé, infaradi manúic asé, taráre support gorá zaibó. Ar íba sirif añár noó, sirif kemera fisóttu asé tará noó, íba tamam Ruáingar, tamam koumor, tamam koumottú íbare support gorí, íbare modot gorí, íbare ór mikká tuli loon beci, beci zoruri. Prime Minister Vlad Filat ruling coalition e ze bútun hóraf torika loi hásil goijjé, ínor uore ítara beci biccác gorér. Venezuelar president Hugo Chavez 2 bosór fán kensar loi larái gorí Cubattí elaj gorí aái baade mori giyé buli hóborottí hoiyé. Keniyar Deputy Minister Uhuru Kenyatta president bútot 54 percent fai age soler. West Bank edde Israelot solede Israeli diyan bas ziyánor mazé sirif Palestinian mozdur ókkolólla estemal goré, e duniyanóre hodún osin maincé oin dórai diyé. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.